Тӑван ҫӗршыва юратма, унпа мухтанма, ӑна хӳтӗлеме вӗрентеҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта хӳтӗлевпе спорт уйӑхлӑхне хупрӗҫ. Ӑна ҫамрӑксене ҫарпа патриотизм воспитанийӗ парас, спортпа явӑҫтарас, ҫитӗнекен ӑрӑва ҫара кайма хатӗрлес тӗллевпе йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал уйӑхлӑха ятарлӑ ҫар операцине ирттернине халалланӑ. Пирӗн республикӑра та ҫамрӑксем ҫак мероприятисене хастар хутшӑнчӗҫ. Хӳтӗлевпе спорт уйӑхлӑхӗ кӑрлач уйӑхӗн 24-мӗшӗнченех пырать. Ку вӑхӑтра Чӑваш Енре 8 пин ытла тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттернӗ. Унта республикӑри 150 пин ытла шкул ачи хутшӑннӑ. Эпир Крылов ячӗллӗ морской пятигорье ӑмӑртура хутшӑнтӑмӑр. Унта эпир пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр тата кубок ҫӗнтертӗмӗр. Унта эпир морской узел ҫыхса, семафор кӑтартса. Автомат салатса пуҫтарасси, пӑшалтан тӗл пересси тата ытти те. Уйӑхлӑхра чылай ӑмӑрту иртрӗ. Савӑнӑҫлӑ уявра хастаррисене палӑртрӗҫ. Ҫак уйӑхра эпир питӗ нумай соревнованисенче хутшӑнтӑмӑр. Салют Победы эпир Мускавра ҫӗнтерсе илтӗмӗр, пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Мускавран пире Питера чӗнчӗҫ. Халӗ апрелӗн улттӑмӗшӗнче эпир Питера каятпӑр. Пирӗн конкурсный программӑна хутшӑнатпӑр эпир строевая подготовка пулать тата знаменный группа пирӗн пулӗ. Ҫавӑн пекех шанатпӑр пӗрремӗш вырӑн йышӑнса килме. Хӳтӗлевпе спорт уйӑхлӑхӗ вӗҫленчӗ пулин те ҫитекен ӑрӑва тӑван ҫӗршыва юратма вӗрентесси пӗр кунлӑха та чарӑнмасть. Вӗсем ҫулталӑк тӑршшӗпех пыраҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Сергей Емельянов.